Good morning, everybody. Good morning. And also good morning on the organizing part. You're right, Reverend. Honorable Archbishop of Canterbury, Your Eminence, representative of the Patriarchate of Alexandria, Reverend Professor Vasilios Kaliakmanis from the Diocese of Neapolis and representative of the bishop who is going to host us on Sunday, Metropolitan Barnabas. Dear Dean of the Theological Faculty and Professor Miltiadis Konstantinou, dear President of the Faculty of the Department of Theology of the Aristotle University of Thessaloniki, distinguished guests, ladies and gentlemen, on behalf of all three organizers of this international transdisciplinary conference on the theme Integral Ecology as the New Road to Reconciliation, first and foremost, the International Association for Christian Social Teaching, which celebrates this year its 30th anniversary. This is the first organizer. The second, the Center for Ecumenical, Missiological and Environmental Studies, Metropolitan Panteleimon Papageorgiou, and the newly established Social Research Center for Religion and Culture of the Aristotle University of Thessaloniki. On behalf of all these three, I would like to wholeheartedly welcome you all, both present in this hall and those who have joined us electronically through the live streaming facilities provided by the hosting university. At this point, I would like to express our gratitude to the Research Committee of the Aristotle University of Thessaloniki, to the municipality of Thessaloniki, especially the mayor of Thessaloniki, Mr. Boutaris, and especially the Foundation Renovabis for its generous support. There are two understandings of integral ecology, one secular and another one religious. On the secular level, the term integral ecology was first used by Michael Zimmerman early in this millennium, and it was based on Ken Wilber's integral theory, which was an attempt to place a wide diversity of theories and thinkers into one single framework. It was for this reason that it is also called a theory for everything, because it draws together already existing separate paradigms into an interrelated network of approaches. Because of this strong syncretism, it has been applied only in a limited range of domains. And though it attracted attention in specific subcultures, it was widely ignored in academia. A completely different trajectory was followed within the Christian ecumenical domain, which during the Cold War integrated peace and justice. The unit Justice and Peace of the World Council of Churches was later expanded to also include ecology, using the religious understanding of integral ecology. Thus, the Justice and Peace unit was renamed GPIC, Justice, Peace, and Integrity of Creation. It was the time the Ecumenical Patriarchate started its conscious involvement
in the ecological crisis. In the wider ecumenical movement, Christians came to the conclusion that, and I quote, various aspects of climate, ecological, financial, and debt crisis are mutually dependent and reinforce each other. They cannot be treated separately anymore. Far-reaching market liberalization, deregulation, and unrestrained privatization of goods and services are exploiting the whole creation with its limitless growth of production, end of quote. In short, all Christian traditions slowly but steadily started being concerned about two interrelated aspects of globalization: ecology and economy, both stemming from the Greek word oikos, household, and both carrying inherently the notion of communion, koinonia. But it was Pope Francis who made the most thorough analysis of this connection in both his apostolic exhortation Evangelii Gaudium and his more recent encyclical Laudato Si. This encyclical, together with the Orthodox conciliar document, The Mission of the Orthodox Church in Today's World, which was unanimously approved last June in Crete by the Holy and Great Council of the Orthodox Church, will be discussed in this conference by a variety and number of renowned scholars and speakers. This conference intends to build upon these documents, to explore their meaning and potential contribution to Christian unity and to the contemporary world, focusing on creation, nature, ecology in Christian tradition or traditions, on integral ecology and the underlying diagnosis of the state of the world, and mainly on the common roots of integral ecology for an ecumenical Christian social teaching, looking, and this is especially our aim, for ways forward and practical steps for the future. Today, starting yesterday of course, but also today, we join all Christians around the globe in prayer to the triune God, the creator of the universe, to protect his creation during the period of ecumenical prayer that has started yesterday, a day of special ecological importance for the Orthodox Church. We are extremely grateful to have our conference under the high patronage of His Holiness Pope Francis, His All Holiness the Ecumenical Patriarch Bartholomew, and the Most Reverend and High Honorable and Right Honorable Justin Welby, Archbishop of Canterbury, the Primate of the Anglican Communion, who is with us electronically, and the founding and a member of the association, the International Association for Christian Social Teaching. At this moment, I would like to invite, according to the program you have in front of you, to invite, first of all, the Undersecretary of the Pontifical Council for Justice and Peace, Mrs. Flaminia Giovanelli, she is sitting on our left, to read the message of His Holiness Pope Francis. Thank you. The official. Good morning. This is not only an honor for me to have the opportunity to read the message of the Holy Father, but also a real pleasure to all assembled in Thessaloniki for the International Conference on Integral Ecology as the New Road to Reconciliation, 2-3 September 2016.
In sending cordial greetings to all associated with this significant ecumenical conference devoted to the care and protection of God's gift of creation, I express my gratitude to the organizers, and in union with my brothers, Patriarch Bartholomew and Archbishop Justin Welby, I willingly offer good wishes for the fruitfulness of these days of reflection, study, and prayer. I am particularly grateful that the present conference brings together scholars from different Christian traditions in a common effort to draw upon the riches of our shared theological and spiritual heritage, and thus to contribute to dialogue and action in confronting the global crisis of environmental decay. As the theme of your meeting suggests, there is a profound link between the grave environmental and social crisis facing our world. In effect, there can be no renewal of our relationship with nature without a renewal of humanity itself. What is demanded of us at this hour is a globalization of solidarity that finds concrete expression in efforts to combat poverty and to restore dignity to the excluded, while at the same time protecting the earth entrusted to our stewardship. It is my hope that your reflections will inspire a greater awareness of the moral duty incumbent on all Christ's followers to foster the right relationship between nature and humanity, originally willed by the Creator, and to work together in seeking effective means of caring of our common home. The ecological conversion to which we are called also involves taking a prophetic stance against the spread of a culture of waste that increasingly discards both human beings and the good things of the earth. I trust that the conference will indeed open new roads to reconcile just and fraternal relationships between all who take this summons to heart, and in this way help nurture that sublime fraternity with all creation which Saint Francis of Assisi is so radiantly embodied. With affection in the Lord, I send my blessings to all taking part, together with the assurance of my closeness in prayer. From the Vatican, 11 August 2016, Franciscus. Thank you, Flaminia. We are extremely grateful both to you and to His Holiness for his high patronage and his meaningful message. And now I call the representative of His Holiness, the Ecumenical Patriarch Bartholomew, my colleague at the University of Thessaloniki, the Reverend Professor Chrysostomos Nassis, who is going to read His All Holiness message. It is my distinct pleasure to read the message of His All Holiness to this august meeting. Dear organizers and participants, distinguished scholars and speakers, it is with great joy that we accepted that your ecological conference be placed under our humble patronage and to address you on the occasion of the opening of your deliberations. We are grateful to the co-organizers of this event, the Center
of Ecumenical, Missiological, and Environmental Studies, Metropolitan Panteleimon Papageorgiou, the International Association for Christian Social Teaching, and the Social Research Center for Religion and Culture at the Aristotle University for jointly convening the 30th International Meeting of the AIECS in the Byzantine city of Thessaloniki on a topic of vital importance to our world and to our church. There are two fundamental terms in the title of your meeting which are very close to the teaching of the Orthodox Church and to our heart. We are referring to the words integral and reconciliation. Orthodox theology highlights the central role of integrity in the structure of the church, the spiritual life of the faithful, as well as the responsibility of Christians to God's world. Moreover, Orthodox spirituality underlines the critical role of reconciliation, which should characterize our relationship with God, with others, as well as with creation. As you know, the way that we perceive and preserve the natural environment has been a foremost aspect of the work of the Ecumenical Patriarchate, but also of our patriarchal ministry over the last decades. This is precisely because we cannot separate the way we worship our Creator from the way that we respect His creation. We cannot segregate our prayer to God from our protection of His world. Connecting these two intrinsic dimensions of our faith and practice, of our theory and theology, is the underlying significance of both integrity and reconciliation. We congratulate the organizers, speakers, and participants of this auspicious gathering and wish you all every success in your deliberations. At the Ecumenical Patriarchate, September 2016, Bartholomew, Archbishop of Constantinople, New Rome, and Ecumenical Patriarch. Εις πολλά έτη Παναγιώτατε για το πολύ ενδιαφέρον μήνυμά σας. Σας ευχαριστούμε εκ μέσης καρδίας. And now we are going to listen to a recorded message by His Right Reverend High Honorable Archbishop of Canterbury, Justin Welby, and then he is with us all the time until the discussion. Dear friends at AIESC, chers amis à l'Association internationale pour l'enseignement social chrétien, it is really a privilege to speak to you. I wish I was with you, as I've been so many times, and especially because the subject you're looking at this year is, as so often, absolutely gripping. It is also crucial to our pilgrimage as Christians and to all Christian churches. I'm recording this back in July, having just returned from literally a 24-hour trip in Kenya to be part of the installation of the new Anglican Archbishop in Kenya. I was very struck while I was there about the fervour of his commitment to tackling climate change in sub-Saharan Africa as integral to the mission of the Church. It was a beautiful charge that he gave to the people of the Anglican Church of Kenya. A courageous charge in front of the government of Kenya, talking about corruption and other things. But it was very striking how our attitude to creation kept creeping in as central to mission. If we are Christians, we are truly incarnational. We believe in a Saviour who lived as fully human. We bless the Theotokos,
the God-bearer, that critical, beautiful word that says to us that God assumed humanity, not merely put it on like a coat that he could take off, but became absolutely part of one of us. God assumed the humanity that is the humanity that we share. The mission of the church must therefore be incarnational. And if we are to be incarnational, we are to be committed to mission around the issues of ecology and environment. There are practical reasons for this. First, the way in which ecological degradation leads to disasters like wars and human conflict. Secondly, the way in which it impoverishes the already poor and destroys what little hope they have. Thirdly, in which it leads people to selfishness, to trying to grasp what they cannot hold, rather than to give what will lead them to gaining so much more. It's a great challenge, and it's a challenge that is recognised by the Anglican Communion. Forgive me for looking at my notes, but my memory after too long in aeroplanes the last couple of days is failing me. But one of the Anglican Communion's marks of mission says that we are to strive to safeguard the integrity of creation and sustain and renew the life of the earth. But of course that is not enough, which is why, quite rightly, your conference, this conference, the one in which I wish I was sharing, is beyond ecology. Because we cannot do this if those who've attained a high standard of living kick the ladder away up which they have climbed and say to the vast majority of the world, you will have to do without the things that we consider indispensable. Beyond ecology must challenge us to an incarnational ministry of human flourishing, of the common good, of solidarity with the poor, in which an ecologically virtuous society creates employment, develops wealth, offers the opportunity to the human being to be creative, to exercise gratuity, that great word used so powerfully by Pope Benedict. What a moment we are in. As you are in Thessalonica, in a country which, through people hanging on to what they have around Europe, has in some ways become a country imprisoned by debt. You have the opportunity to demonstrate how Christian faith at its best gives love, freedom, hope, while sustaining our creation, preserving our earth. As I am in a country struggling with the after effects of our referendum, I hope that I will be able to read the papers and see afresh that in all circumstances, the God who raised Jesus Christ from the dead will raise us also as those who are committed to one another, full of life, hope, and love. May God bless you in these days. You're right, Reverend. We are grateful for your live, it's almost live, presentation. Now, according to the program, the hosting Metropolitan of this city, Metropolitan of Thessaloniki, Monsignor Anthimos, who was going to send a message, because of his age and because he celebrates tomorrow, but the celebrations are starting today, his name day. He's not with us, he's sending his blessings, but at the same time he's the honorary president of the Center of Ecumenical, Missiological and Environmental Studies, Metropolitan Pantelimon Papageorgiou, and myself as a president, I can assure you that we are under his prayers
and he is sending his love. We are now extremely grateful and honored, I would say, that among us is a distinguished hierarch from the missionary church of the Orthodox community, the Patriarchate of Alexandria, Monsignor Seraphim of Zimbabwe, who was assigned the task from his church to deal with environmental issues. And for this reason, he was interested to come at his own expenses in order to participate in this conference. We are calling him to give us a short message, also on behalf of his Beatitude, the Patriarch of Alexandria. Your Eminence. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί σύνεδροι, Your Grace, Archbishop of Canterbury, Right Reverend Justice, I remember your participation in Zambia. We are also, they request you to be the patron for the initiative for the ecological action in the Anglican Communion. First of all, on behalf of my Patriarch Theodoros, I congratulate all the organizers, and I am sure that the distinguished participants are going to present very interesting papers to see our way for the visible unity of the Church and for the visible unity of the Christians. As all of you know, the important ecological encyclical of the Holy Father emphasizes our care for the common house, η δική μας φροντίδα για των κοινών οίκων, η οποία είναι πολύ σημαντική. Θα ήθελα πολύ σύντομα να επισημάνω 6 σημεία πριν να τονίσω την παράγραφο την οποία κατέληξε με απόφασή της η τελευταία Αγία και Μεγάλη Σύνοδος της Κρήτης. Πρώτο, στη σημαντική αυτήν εγκύκλιο τονίζεται η ενότητα των χριστιανών για να συμβάλλει και στην ενότητα της ανθρωπότητος να προστατευθεί ο πλανήτης μας. Όταν ο χριστιανισμός ήταν διηρημένος, δυστυχώς η ανθρωπότητα υπόφερε τα πάνδυνα. Δεύτερο, τα πρώτα θύματα της μόλυνσης της ατμόσφαιρας είναι οι φτωχοί, οι λαοί της Αφρικής, της Ασίας και της Λατινικής Αμερικής, που στον παρελθόν έπεσαν θύματα των χριστιανών αποικιοκρατών. Εδώ φαίνεται και το σημείο της μετάνοιας, για να έχουμε την πραγματική ενότητα της όλης ανθρωπότητος. Σημείο 3. Πρέπει όλοι οι άνθρωποι να έχουν πρόσβαση στα δώρα της δημιουργίας του Θεού, όπως το νερό και η τροφή. Είμαστε οι διαχειριστές, οι stewards της δημιουργίας του Θεού και όχι οι ιδιοκτήτες. Σημείο 4. Συνεργασία και κοινή δράση επιστήμης και εκκλησίας. 4. Οι ανθρώπινες ευθύνες της οικολογικής κρίσης. 5. Σύνδεση της οικολογικής κρίσης με την κοινωνική κρίση, όπως τονίζεται ιδιαίτερα από τον Άγιον Πατέρα, τον Πάπαν Φράνσις, στη σημαντική αυτήν εγκύκλιο. Και όταν αναφερόμαστε στην κοινωνική κρίση, αναφερόμαστε στο πρόβλημα της φτώχειας και στην προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπου δημιουργούν μετανάστες και πρόσφυγες. Η αδυναμία της διεθνούς κοινότητας να σταματήσει για 7ο συνεχές έτος στον πόλεμο στη Συρία έχει ως αποτέλεσμα οι τρομοκράτες, στο όνομα της δικαιοσύνης, να βάζουν βόμβες σε αθώους πληθυσμούς, είτε στο Λονδίνο, είτε στο Παρίσι, είτε στις Βρυξέλλες. Γι' αυτό είναι η ώρα η Εκκλησία ενωμένη να βοηθήσει την ενότητα της διεθνούς κοινότητας. Σημείο 6. Να προστατευτούν οι επόμενες γενναίες.
Και εδώ είναι η συμβολή των χριστιανών στις διεθνείς συμφωνίες, πρώτον για συμμετοχή όλων, δεύτερον για χρονικά όρια, τρίτον για υλοποίηση και τέταρτον για προτάσεις οικονομικής χρηματοδότησης. Η οικολογική εκπαίδευση είναι επιτακτική για να αλλάξουμε τα πάντα και φυσικά σε συνδυασμό με την πνευματικότητα που πρέπει να προβάλλει ο κάθε χριστιανός, να νικήσουμε σε όλα τα επίπεδα ή τουλάχιστον να περιορίσουμε τον ανθρώπινο εγωισμό σε επίπεδο ατόμων, σε επίπεδο κρατών και σε επίπεδο πολιτικών συνασπισμών. Χρειάζεται πλέον στον χώρο της οικολογίας όχι μόνο διακηρύξεις για τη σοβαρότητα του θέματος, αλλά και πρωτοβουλίες για δράσεις και έργα με τη συμμετοχή όλων των χριστιανών. Το συνέδριο αυτό είναι πολύ σημαντικό από αυτής της απόψεως για να μας δώσει τις πηξίδες που χρειαζόμαστε για τη συνεργασία των χριστιανών, να δούμε την πορεία μας προς την ορατή ενότητα της Εκκλησίας. Και τελειώνοντας, να υπενθυμίσουμε τη σημαντική παράγραφο της αποφάσεως του κειμένου για τη μαρτυρία της Ορθοδοξίας στο σύγχρονο κόσμο από την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο της Κρήτης. Η οικολογική κρίση, η οποία συνδέεται προς τα κλιματολογικά αλλαγές και την υπερθέρμανση του πλανήτου, καθιστά επιτακτικό το χρέος της Εκκλησίας, όπως συμβάλλει δια των στην διάθεση αυτής πνευματικών μέσων στην προστασία της δημιουργίας του Θεού εκ των συνεπειών της ανθρωπίνης απληστίας. Η απληστία, δια την ικανοποίηση των υλικών αναγκών, οδηγεί στην πνευματική πτώχευση του ανθρώπου και στην καταστροφή του περιβάλλοντος. Δεν πρέπει να λησμονείται ότι ο φυσικός πλούτος της γης δεν είναι περιουσία του ανθρώπου, αλλά του Δημιουργού, του Κυρίου η γη, κατά των ψαλμοδών, και το πλήρωμα αυτής, οι οικουμένοι και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή. Ψαλμός 23. Ούτως, η Ορθόδοξος Εκκλησία τονίζει την προστασία της δημιουργίας του Θεού δια της καλλιεργίας της ευθύνης του ανθρώπου έναντι του θεοσδότου περιβάλλοντος και δια της προβολής των αρετών της ολιγαρχίας και της εγκράτειας. Οφείλουμε να ενθυμόμεθα ότι όχι μόνο εσημερινέ, αλλά και μελλοντικές γενναίες έχουν δικαίωμα επί των φυσικών αγαθών, τα οποία μας εχάρισε ο Δημιουργός. Εκ μέρους του Πατριάρχου Αλεξανδρίας Θεοδόρου, ενώνουμε τις προσευχές μαζί σας, with His Grace, the Archbishop of Canterbury in Justins, in order this to be the beginning for a new dimension of the Christians in the world to save our planet as a gift of God for all of us. Thank you. Σας ευχαριστούμε σεβασμιότατε. Because we are a little bit of ahead of schedule, the Bishop of Neapolis will address the conference on Sunday after the liturgy, which we are going to participate in. And now I'm going immediately to the academic authorities, and I call the Dean of the Theological Faculty, Professor Konstantinou Miltiadis, to read his message to the conference. Κυρίες και κύριοι συνέδροι, τότε θα βώσει κι ο λύκος με το αρνί μαζί κι η λεοπάρδαλη θα ξεκουράζεται με το κατσίκι αντάμα. Το βόδι και η αρκούδα θα βόσκουνε μαζί, μαζί θα είναι και τα μικρά τους. Τον ήπιο, στην τρύπα της οχιάς και των μικρών της στη φωλιά το χέρι του θα πλώνει. Κανένας δεν θα προξενεί κακό, στον άλλον ούτε κανέναν θα μπορούν να εξολοθρεύσουν στο όρος μου το Άγιο. Γιατί η γνώση του Κυρίου θα γεμίζει ολόκληρη τη γη, καθώς σκεπάζουν τα άφθονα νερά της θάλασσας. Αν επιχειρούσε κανείς να συνοψίσει μέσα σε λίγες φράσεις
όλα όσα η σύγχρονη φιλοσοφική σκέψη οραματίζεται ως προοπτική καταλλαγής της ανθρωπότητας, δύσκολα θα έβρισκε καταλληλότερες από αυτές με τις οποίες ο προφήτης του 8ου π.Χ. αιώνα περιγράφει την Μεσσιανική εποχή. Και δεν είναι η μοναδική περιγραφή. Μέσα από πλήθος ζωηρότατων εικόνων, τόσο τα αφηγηματικά όσο και τα προφητικά και ποιητικά κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά και τα ερμηνευτικά αυτών κείμενα διάφορων εκκλησιαστικών συγγραφέων, διακηρύσσουν σε ποικίλους τόνους ότι η αρμονική σχέση ανθρώπου και περιβάλλοντος προϋποθέτει αρμονική σχέση ανθρώπου και Θεού. Στις δύο αφηγήσεις των πρώτων κεφαλαίων της Γενέσεως, όπου παρουσιάζεται η δημιουργία του κόσμου, η ιδέα του ανθρώπου ως διαχειριστή και όχι δυνάστη της φύσης προβάλλεται ιδιαίτερα γλαφυρά. Σύμφωνα με την δεύτερη αφήγηση, ο Θεός τοποθετεί τον άνθρωπο σε ένα κήπο «εργάζεστε και φυλάσσειν αυτόν». Είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα μια ερμηνεία του σχετικού χωρίου από τον Άγιο Σιμεών, τον νέο θεολόγο, γιατί προέρχεται από μια εποχή, γύρω στον 10ο με 11ο μετά Χριστόν αιώνα, που απέχει σχεδόν 10 ολόκληρους αιώνες από την εμφάνιση του οικολογικού προβλήματος. Αναλύοντας τη σχετική έκφραση, ο Σιμεών τονίζει ότι οι δύο αυτές λέξεις αποτελούν αλληλένδετες έννοιες που αναφέρονται στα δικαιώματα αλλά και στις υποχρεώσεις του ανθρώπου απέναντι στο περιβάλλον που ζει. Η σωστή σχέση και χρησιμοποίηση της κτήσης, δηλαδή το εργάζεστε, υπονοεί απαραίτητα και το καθήκον της περαιτέρω προστασίας και συντήρησης της κτήσης, δηλαδή το φυλάσσιν. Ο άνθρωπος καλείται να εργάζεται υπεύθυνα και να ασκεί το παραγωγικό και δημιουργικό του έργο ως αντιπρόσωπος και οικονόμος του Θεού, αλλά και ως επιστάτης και φύλακας του φυσικού κόσμου. Όσα είπα βέβαια δεν αποσκοπούν στο να βεβαιώσουν ότι, ή να δείξουν ότι οι βιβλικοί ή κάποιοι άλλοι εκκλησιαστικοί συγγραφείς διακατέχονται από οικολογικές ευαισθησίες, αφού το πρόβλημα τότε ήταν άγνωστο, αλλά στο ότι θεωρούμενο το οικολογικό πρόβλημα ως μια μορφή του κακού μπορεί να αντιμετωπιστεί όπως αντιμετωπίζεται κάθε μορφή κακού από τη βίβλου, ως πρόβλημα δηλαδή σχέσεων. Με βάση τη βιβλική θεώρηση του κακού, άρα και του οικολογικού προβλήματος ως προβλήματος σχέσεων, η οποιαδήποτε προσπάθεια αντιμετώπισης της οικολογικής κρίσης θα πρέπει να κινείται προς την κατεύθυνση της αποκατάστασης των σχέσεων που διασπάστηκαν. Πρέπει βέβαια να σημειωθεί εδώ ότι, τουλάχιστον από ορθόδοξη άποψη, η αποκατάσταση αυτή δεν θεωρείται ως ένα ηθικό πρόβλημα, ως μια εντολή αλλαγής στάσης, αλλά συνδέεται στενά με τη Θεία Ενανθρώπιση και παρουσία του Χριστού στον κόσμο, που δίνει στην κτήση τη δυνατότητα του αγιασμού μέσα από τον εκκλησιασμό του κόσμου, το μπόλιασμα δηλαδή στο θεανθρώπινο σώμα του Χριστού και την ανάδειξη της ύλης σε μετοχή ζωής μέσα από το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Στο βαθμό που ο άνθρωπος υπερβαίνει τη φθορά και τον θάνατο, τη σχετικότητα του κτιστού κόσμου, στο βαθμό που αποκαθιστά την αληθινή κοινωνία του με το Θεό και επομένως με τον συνάνθρωπό του και τον κόσμο, εξαγιάζεται ο ίδιος και δι' αυτού ολόκληρη η κτήση. Αυτή η διαφορετική θεώρηση των σχέσεων του ανθρώπου με την κτήση καθίσταται δυνατή μόνο μέσα από την υπέρβαση του φόβου του θανάτου, ο οποίος είναι ο κύριος υπεύθυνος για την ανάπτυξη σχέσεων ανταγωνισμού. Υπόκειται και στο ασκητικό ιδεώδες που η Ορθοδοξία προβάλλει ως τη ριζοσπαστικότερη απάντηση στον σύγχρονο καταναλωτικό τρόπο ζωής, μια δηλαδή από τις κύριες αιτίες της οικολογικής κρίσης. Πρέπει επίσης να τονιστεί προς αποφυγή παρεξηγήσεων ότι η θεώρηση της οικολογικής κρίσης ως κρίσης πρωτίστως και προπάντων πνευματικής δεν σημαίνει σε καμιά περίπτωση ότι αυτή μπορεί να αντιμετωπιστεί ατομικά με την αλλαγή νοοτροπίας κάποιων ανθρώπων ή χωρίς την ανάληψη συγκεκριμένων δράσεων και κυρίως χωρίς την άμεση παρέμβαση στον τρόπο παραγωγής και κατανάλωσης, στην καρδιά δηλαδή της αγοράς. Από τα παραπάνω καθίσταται σαφές ότι χωρίς την ανάληψη συγκεκριμένης δράσης προς την κατεύθυνση της αλλαγής, της ριζικής αλλαγής των υφιστάμενων κοινωνικών δομών και χωρίς συστηματική μελέτη και επεξεργασία κάποιας εναλλακτικής πρότασης για την οικονομία που θα αντικαταστήσει την ισχύουσα οικονομία της αγοράς, οποιαδήποτε συζήτηση για το οικολογικό πρόβλημα θα κινείται στο επίπεδο της θεωρητικής ενασχόλησης. Πιστεύοντας ακράδαντα ότι τα πορίσματα του παρόντος συνεδρίου
θα κινηθούν προς την κατεύθυνση της αναζήτησης τέτοιων εναλλακτικών προτάσεων, σας καλωσορίζω στους χώρους του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και εύχομαι επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Thank you, my colleague, Professor Constantinou, Dean of the Theological Faculty. And now our last speaker in this inaugural session is the president of the Department of Theology within the Theological Faculty. We have two departments, one of which is also the faculty which organizes, in a way, this symposium, Professor Panagiotis Kaltsis. Κύριε Πρόεδρε, σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριοι καθηγητές, κυρίες και κύριοι σύνεδροι. Μελετώντας κανείς τους κύριους άξονες του παρόντος συνεδρίου, αντιλαμβάνεται αμέσως τόσο την πρωτοτυπία του, όσο και τη βαθύτερη στόχευσή του, που είναι η ανάδειξη της περιεκτικής λεγόμενης οικολογίας, με βάση συγκεκριμένα κείμενα, όπως η παπική εγκύκλειος Laudato Si 2015 του Πάπα Φραγκίσκου και η εγκύκλειος της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Η σύγχρονη αυτή προσέγγιση συνδέει το ενδιαφέρον για το περιβάλλον με την θεολογική σκέψη, την πνευματική ζωή, αλλά και την μέριμνα του ανθρώπου για την ειρήνη, την δικαιοσύνη και την καταλλαγή στον κόσμο. Αυτή η αλήθεια βεβαίως, της αντιμετώπισης δηλαδή του συνόλου της κτήσεως, του κοινού έργου, του κοινού καλού, όπως ήδη ακούστηκε, που φαίνεται καινοφανής, επισημαίνεται και αναδεικνύεται μέσα από όλα τα κείμενα και την εμπειρία της χριστιανικής διδασκαλίας. Η κτήση και σύμπασα η δημιουργία είναι έργο της αγάπης του τριαδικού Θεού. Και είδεν ο Θεός τα πάντα, όσα επίησεν και εδού καλαλίαν, του Κυρίου η γη και το πλήρωμα αυτής. Η ακεραιότητα δε της δημιουργίας είναι συνυφασμένη με την ηθική διάσταση και την πνευματική ακεραιότητα του ανθρώπου. Μιλάμε για υποταγή της κτήσης στην ματαιότητα ως φυσικό επακόλουθο της εγωκεντρικής σκέψης και συμπεριφοράς του ανθρώπου έναντι του Θεού. Γίνεται λόγος επίσης για ελευθερία από την δουλεία της φθοράς, για αποκατάσταση της σχέσης Θεού, ανθρώπου και κτήσης, για δημιουργία νέου ουρανού και καινούργιας γης στην προοπτική πάντοτε της προς τα έσχατα πορείας μας. Μιας πορείας που την νοηματοδοτεί η πνευματική ζωή, η μυστηριακή εμπειρία, το πνεύμα της μετανοίας που μας κάνει νέους ανθρώπους εν Χριστώ. Ανθρώπους δηλαδή με αγάπη για τον οίκο, την δημιουργία, αλλά και φροντίδα για τον ένικο, δηλαδή τον άνθρωπο. Η Εκκλησία την πορεία αυτή της μετανοίας και της αλλαγής συμπεριφοράς έναντι του ανθρώπου και του κόσμου την νοηματοδοτεί μέσα από τον ασκητικό τρόπο ζωής και τη χριστιανική εορτή, κέντρο της οποίας είναι η Θεία Λειτουργία. Ο ασκητισμός επιστρέφει τον άνθρωπο στο πρωτόκτιστο κάλος του παραδείσου, καλώντας τον να μεταμορφώνει τα πάθη του, να μάχεται την απληστία. Η εορτή ως νίκη της αμαρτίας και χαρά για την σωτηρία έρχεται να μας θυμίσει τη ζωντανή σχέση που πρέπει να έχουμε με το μυστήριο της εν Χριστώ οικονομίας, το μυστήριο που μας συμφιλιώνει με το Θεό, τον άνθρωπο και τον κόσμο. Η Θεία Λειτουργία, η Θεία Ευχαριστία ανακεφαλαιώνει αυτό το μυστήριο και φανερώνει το πραγματικό μέγεθος του κόσμου και της κτήσης. Μαρτυρεί την ιερότητα της ύλης και το λειτουργικό ευχαριστιακό και αγιαστικό προορισμό της. Σε κάθε λειτουργία μαθαίνουμε πώς να ζούμε ειρηνικά μεταξύ μας, πώς να λειτουργούμε ως άνθρωποι σε ένα περιβάλλον σχέσης και αγάπης με τον Θεό και τον συνάνθρωπο, σε ένα κλίμα περιεκτικής πράγματι οικολογίας. Κάθε γιορτή επίσης περνά το ίδιο μήνυμα, ότι τα πάντα νοηματοδοτούνται σε σχέση με το Θεό δημιουργό και προνοητή του κόσμου. Ο ουρανός, η γη και τα καταχθόνια κηρύσσουν την αλήθεια της σάρκωσης και το φως της Ανάστασης του Χριστού. Δεν είναι μάλιστα τυχαίο ότι η Μεγάλη του Χριστού Εκκλησία όρισε την 1η Σεπτεμβρίου την εορτή της Ινδίκτου και αρχή του νέου εκκλησιαστικού έτους ως ημέρα προστασίας του φυσικού περιβάλλοντος με συνοδική απόφαση της 6ης Ιουνίου του 1989.
Η Ίνδικτος προβάλλει την αλήθεια της εν Χριστώ δημιουργίας αλλά και αναδημιουργίας του κόσμου, με σπουδαία πνευματικά και οικολογικά μηνύματα για την εποχή μας. Κατά αυτήν λειτουργείται ο κόσμος και η Εκκλησία εύχεται υπέρ πάντων ανθρώπων, υπερπροστασίας και διαφυλάξεως της περιβαλλούσης ημάς φύσεως από φθοράς και αλλοιώσεων. Πάμπολα επίσης υμνολογικά και ευχολογικά κείμενα αναφέρονται σε αυτό που σήμερα ονομάζουμε περιεκτική οικολογία. Κάνουν λόγο για τον τριαδικό Θεό ως δημιουργό του κόσμου, εξητούν το θείον έλεος και την ευλογία του δημιουργού για την ευκοσμία και την καρποφορία της γης, εμπνέουν την ευχαριστιακή αναφορά του ανθρώπου προς τον πλάστη του, συνδέουν τον αγώνα προς τη θέωση με την ευθύνη μας για την διάσωση της δημιουργίας, αλλά και την ειρηνική συμπόρευση ανθρώπου και κόσμου. Η επιστροφή του ανθρώπου στην αρχική του ωραιότητα δεν γίνεται έξω από τον κόσμο που τον περιβάλλει. Η προσωπική μας δε μεταμόρφωση συνδέεται και με την της κτήσεως ανάπλαση, με την των ανθρώπων ενότητα, αγάπη, δικαιοσύνη και καταλλαγή. Με τις σκέψεις αυτές χαιρετίζω το παρόν Διεθνές Συνέδριο για την Περιεκτική Οικολογία, συγχαίρω τους διοργανωτές του και εύχομαι πλήρη ευόδοση των φιλοδοξιών και επιδιοξεών του. Σας ευχαριστώ. All the participants will receive in the coming days a short summary of these two very insightful messages by the academic authorities of this city. Now the inaugural session is over and we move immediately to the proceedings of this conference, the scientific part. I am not going to introduce you Professor Paul Dembski. He is well known. I will only, in order to save time, I will only mention that he has founded and is directing the eco-diagnostic, which is part of our deliberations, and also, in my view, very important, la Fondation de l'Observatoire de la Finance, very important, the financial aspect of this crisis. And immediately I give him the floor. He will speak in French. Éminence, Excellence, chers collègues, chers amis, en tant que président de l'AISC, c'est un grand privilège de pouvoir prendre la parole ici, à l'université de Thessalonique, à l'université Aristote, et c'est un privilège aussi pour l'AISC d'avoir pu contribuer à la mise en œuvre, à la mise en organisation de ce colloque sur un thème aussi important et qui réunit autant d'énergie spirituelle, on les a vus tout à l'heure sous les différents discours et messages, et d'énergie intellectuelle qui vont se déployer pendant ces 2 prochains jours. Comme vous savez, je ne suis que économiste. Donc en tant qu'économiste, j'ai un regard au ras des pâquerettes, tout près de la terre, et la question qui m'a été posée, que le programme m'a posée, la réconciliation entre l'économie et la société est-elle en vue? J'ai ajouté quelque chose qui dépasse totalement mon domaine, vers une civilisation de l'amour. Je vais donc partir du ras des pâquerettes en me demandant si l'économie et la société sont séparées. Je vais offrir un rapide diagnostic de la crise pour me tourner vers l'écologie intégrale comme un possible chemin de réconciliation. On a fait l'activité économique est à l'évidence une émanation de la société dans la tâche quotidienne de sa production, de sa propre subsistance. L'économie est donc par nature, on peut dire, enracinée dans la société. En effet, c'est dans la société et dans la création que l'économie puise ses ressources. Ce faisant, toutefois, elle impose aussi bien à la création et à la société, l'économie impose sa logique.
Et c'est un peu, on est chez Aristote, c'est un peu comme si la société était la matière première et l'économie était la forme dans laquelle cette matière, en quelque sorte, est sculptée. Ce processus d'interpénétration entre forme et matière est allé particulièrement loin dans la période contemporaine. C'est pour ça qu'il serait probablement plus juste de parler d'une société de marché plutôt que d'une économie de marché, tant la logique économique est omniprésente dans la vie quotidienne de chacun d'entre nous et dans la vie quotidienne de la planète. Or, il arrive parfois que le matériau social, que l'homme dans son humanité, se découvre qu'il n'est ni inerte, ni malléable à l'infini. Il se peut alors qu'il résiste à une logique qui lui est imposée de l'extérieur et qui se rébelle et finisse parfois par rejeter cette logique, les institutions qui la véhiculent et le mode de pensée qui est le leur. Il y a dans cette salle d'éminents spécialistes et acteurs de la transition en Europe de l'Est, dans les années 90 et 90, oui. Et je pense qu'on peut analyser ce qui s'est passé avec la chute du mur de Berlin un peu en termes de conflits croissants entre la société et une logique dominante, logique de l'économie planifiée, etc. Ça, c'est pour l'histoire. Maintenant, ce qu'on appelle la crise financière, celle qui a commencé en 2007, il me semble qu'elle repose aussi fondamentalement sur un écart croissant, un antagonisme, on pourrait même le dire, entre d'un côté les aspirations et les conditions de vie quotidienne de la population mondiale, et de l'autre côté, la forme de fonctionnement, la réalité matérielle qui est produite. Il y a donc bien une recherche de réconciliation qui est urgente. C'est notre ami Édouard Domen, que l'on verra tout à l'heure si la technologie le permet par Skype, qui a fait un petit livre qui s'appelle « The Peaceable Economy », l'économie pacifiante, pacifiée. Je crois que c'est un terme qui est très important. La logique, deuxième point, les raisons de la crise. La logique économique a détrôné la logique politique quelque part dans le courant de ce que nous avons tendance à appeler les 30 euphoriques, ces 30 années qui ont été là depuis la première crise pétrolière jusqu'à la crise économique. Et cette logique a culminé avec l'idée libérale, l'idéologie libérale, avec des noms comme Thatcher, Reagan, etc. Cette idéologie libérale a été fascinante pour une société qui sortait d'une période de disette, de pauvreté, parce qu'elle promettait la croissance à l'infini qu'elle appelait progrès, mais c'était surtout de la croissance dont il s'agissait. Durant les années euphoriques, la recherche de l'efficacité économique a été le principe aiguillon à la fois de la structuration sociale et aussi, c'est important, du progrès technologique. La technologie n'est pas une variable extérieure, elle est une variable qui est au cœur, qui se développe au cœur d'une logique économique. Donc aujourd'hui, la défiance par rapport à l'économie, à un mode de fonctionnement économique, s'étend aussi à la dimension technologique dans le service unique des intérêts économiques, pose problème. Le pape François, dans son encyclique Laudato Si, souligne les dangers spirituels, les dangers humains de cet aveuglement technico-financier ou technico-économique. Dans un manuel qui a formé des générations d'économistes, et je pense aussi dans cette université, un auteur éminent, Paul Samuelson, prix Nobel de l'économie, etc., mais qui a écrit la première version de son manuel en 1948, et qui continue encore aujourd'hui à être vendu, disait que l'économie, elle répond à 3 questions, à 3 problèmes. Que produire ? Comment produire ? Et pour qui produire ?
c'est bien les réponses que le monde actuel apporte à ces trois questions. C'est ces réponses-là qui sont à la source de l'insatisfaction et peut-être d'une rupture entre la société et l'économie, entre la logique économique et la réponse sociale. Nous, chrétiens, voyons aujourd'hui que les réponses qu'apporte l'économie, la société de marché, à ces trois questions, a perdu leur pouvoir de conviction, de séduction et peut-être même de légitimité sociale, mais aussi prophétique, parce que dans cette question, il y avait, dans ces réponses, il y avait aussi une dimension politique. L'économie, d'abord, la première question, que produire? Bien, l'économie produit du PIB, mais ce PIB, on le découvre avec la civilisation du déchet, avec la civilisation de l'obsolescence programmée, avec la civilisation du démodé, on se rend compte aussi que ce PIB que l'on qualifie de richesse est souvent un PIB de pacotille, de faux semblants. Et là, plutôt que de répondre aux besoins de l'homme, il répond au mieux à un certain nombre de désirs que le marketing a éveillés juste avant. Donc, à l'évidence, la réponse à la question « que produire ?» n'est pas celle qu'on pourrait attendre, à la fois en tant que chrétien, mais aussi en tant, je pense, que ceux qui regardent l'image du monde dans son ensemble, que la globalisation technologique nous l'ont plus proche. La question du comment produire, la question du mode de production, des technologies, des ressources, de l'énergie utilisée, mais on voit aujourd'hui clairement que c'est dans ces réponses pas tout à fait en ligne avec le bien commun que réside le grand risque de la crise ou du désastre écologique, du réchauffement climatique, dont les différents messages ont tout à l'heure parlé. La réponse donc à la question « comment produire » a été exclusivement inspirée par la logique d'optimisation à partir des prix du marché, mais ces prix du marché n'intègrent pas l'épuisement des ressources. Sous prétexte d'un calcul d'actualisation donc qui permet de tenir compte de ce qui viendra se produire à l'avenir, mais ce calcul d'actualisation est fait de telle manière que l'on sous-estime par définition les événements futurs. Donc ils s'effacent, on les prend pour rien. Finalement, la troisième question, pour qui produire? Cette question pointe vers la pauvreté, vers l'exclusion, vers les inégalités croissantes, tant au niveau international qu'au niveau interne. Je pense qu'il faudrait, à la lumière des 30 dernières années, reformuler cette question. L'économie s'occupe non pas de la question pour qui produire, mais au bénéfice de qui produire. Bénéfice de qui? De ceux qui ont aujourd'hui les emplois, de ceux qui ont aujourd'hui les actions, qui sont aujourd'hui en position de commandement. Donc il y a une myopie économique que nous avons développée pendant les 30 dernières années et dont il faut sortir. Mais si on regarde plus loin, au-delà de ce diagnostic des trois questions auxquelles les réponses ne sont pas satisfaisantes, si on regarde plus profondément, on se rend compte que ces réponses sont issues de 4 confusions majeures. Ces confusions, je vais les citer uniquement, je ne vais pas les approfondir, mais elles me semblent fondamentales. Et ces confusions sont autant de contaminations de notre manière de penser. La première, c'est la confusion entre les fins et les moyens. Le plus est devenu un objectif, une finalité, et on a oublié que le plus pouvait être au mieux un moyen pour faire autre chose. La question du pourquoi a été effacée et la question du comment a rempli l'ensemble de notre attention. La deuxième confusion, très importante, entre l'autre, celui qui est en face, la personne, l'être humain qui est en face en tant que client, en tant que patron, en tant que manager, en tant que designer, etc., a été remplacé par des choses totalement dépersonnalisées, des abstractions. Un philosophe français parle de système sans sujet. Et je crois que c'est très important. Donc on vit dans une confusion entre l'autre qui a disparu et l'abstraction de quelque chose qui l'a remplacé.
La troisième confusion, elle est plus financière, et Monseigneur Justin Welby s'est référé à la situation de la Grèce prise on pourrait dire, dans les filets de la dette, c'est la confusion entre le présent et l'avenir. La finance a gommé en quelque sorte l'importance du présent, en le dissolvant dans un avenir avec lequel on peut faire des contrats, notamment des contrats de dette ou d'emprunt. Et finalement, la quatrième confusion, c'est celle entre le réel et le virtuel. Bien sûr, la technologie y est pour quelque chose. Laudato Si met à plusieurs reprises l'accent sur le caractère systémique de la crise actuelle. Et si on dit systémique, ça veut dire, même si l'encyclique n'utilise pas ce terme, mais si on dit systémique, ça veut bien dire que c'est quelque chose de tellement fondamental que les réponses partielles ne suffisent pas. Et je crois que c'est là, et Petros Vassiliadis a repris l'historique du terme d'écologie intégrale. L'intégrale signifie que c'est quelque chose qui est, dans un autre langage, on pourrait dire systémique, de nature systémique. Donc, cette écologie intégrale ne pourra faire son œuvre de réconciliation si on ne restaure pas les trois rapports fondamentaux de l'homme aimant et responsable face à Dieu, de l'homme face à ses frères et de l'homme face à la création. La réconciliation de l'homme avec lui-même passe par cette triple réconciliation passe par une reconsidération, une révision de notre vision anthropologique fondamentale. Et je crois que c'est cette anthropologie-là qui est au cœur de l'ensemble des problèmes que nous vivons dans le rapport, dans la rupture entre la société et l'économie. L'anthropologie qui a été en quelque sorte forgée par les utilitaristes du 19e siècle et qui est connue sous le terme de Homo economicus. Je ne vais pas le dessiner, je ne vais pas le développer. C'est un personnage malheureusement connu. Ce personnage-là, j'ai découvert dernièrement des écrits de John Ruskin, qui est au milieu du 19e siècle, en polémique avec Mill, avec l'auteur de l'utilitarisme, lui dit « Mais attention, qu'est-ce que vous avez fait de l'homme ? Vous avez oublié que l'homme, fondamentalement, est honnête et qu'il y a un certain nombre de choses qu'il fait et d'autres qu'il ne fait pas, non pas parce qu'il y a un bâton de la punition ou une carotte de la récompense qui sont suspendues quelque part, mais parce que fondamentalement, il est honnête. Vous avez chassé l'esprit humain de l'homme et vous l'avez vidé. Et je crois que notre mode de fonctionnement économique est encore très très fortement pénétré de cette idée de l'homme qui réagit uniquement aux stimulants, soit punitifs, soit de récompense. Et là, nous les chrétiens, je crois que nous avons une magnifique anthropologie à remettre dans sa place, aussi dans les sciences, aussi dans la manière dont on enseigne l'économie, la finance, la gestion et bien d'autres entreprises. Alors, pour terminer, je vais sauter les dernières pages de mon papier que vous avez. Pour terminer, je vais prendre un regard eschatologique en citant un ami qui est décédé il y a peu, que beaucoup d'entre nous connaissent, Patrick Delaubier, fondateur de notre association, guetteur infatigable de la civilisation de l'amour, puisqu'il le projetait ça dans la perspective eschatologique de cette réconciliation systémique, on pourrait dire, dans un de ses derniers ouvrages consacrés à la civilisation de l'amour chez Paul VI, dont Patrick qualifiait la civilisation de l'amour d'un idéal historique prophétisé, à dimension eschatologique. Et je crois que c'est fondamental, parce qu'il disait, et il écrivait, suggérant une hypothèse, la civilisation de l'amour pourrait correspondre dans l'histoire de l'Église et dans celle de l'humanité à ce moment de gloire que connut Jésus en entrant solennellement à Jérusalem sous les acclamations des uns et les protestations des autres. Pendant un bref moment, le Messie a été reconnu comme tel, un Messie qui est homme et Dieu. Fin de citation. Il ne nous reste donc, nous, ici rassemblés, qu'à passer à l'acte. Cette action a été appelée plusieurs fois dans les interventions précédentes.
pour contribuer à ce que l'activité économique, ces trois questions, que produire, comment produire, pour qui produire, par ces trois réponses, redeviennent servantes et respectueuses de l'homme et du bien commun. De cette manière, nous contribuons chacun à notre manière à la construction de cette civilisation de l'amour. Je vous remercie. We're extremely grateful to Paul. I think he gave the directions of this conference. And quickly, because, as I said, we are a little bit ahead of the schedule, I would like to ask my colleague and co-organizer, Christos Tsironis. He is an associate professor of contemporary social theory, Christianity and modernity at the School of Theology. You have in the booklet the whole of his CV, the curriculum vitae. That's why I immediately asked him to start his presentation, the title of which is Symbiosis, Challenges and Perspectives Towards an Integral Ecology. Professor Tsironis, please. Well, σας ευχαριστώ πολύ. Thank you very much. Your Grace, at the beginning of the planning of this conference, we decided to have two introductory papers, one in English and, unfortunately for you, one in Greek. But I think that you will have the opportunity to follow up my paper with my PowerPoint presentation, so asking for your patience, I will start right now. So, όπως ακούσατε ήδη, ο τίτλος της ομιλίας μου είναι «Συμβίωσης, προκλήσεις και προοπτικές προς μια περιεκτική οικολογία». Η παρουσίαση έχει τρία μέρη. Το πρώτο έχει τον τίτλο «Παγκόσμιες αλλαγές, παγκόσμιες προκλήσεις». Το δεύτερο έχει «Χριστιανική, κοινωνική, ηθική και η οδός προς μια περιεκτική οικολογία». Και το τρίτο προς μια αλλαγή παραδείγματος. Your Grace, can you see the PowerPoint presentation? Is everything okay? It's very good, thank you. All right. Μολονότι οι καθημερινές αναπαραστάσεις των ανθρώπων σήμερα προέρχονται από την καθημερινή μας εμπειρία με την υψηλή τεχνολογία, φαίνεται ότι η παλιά κοινωνιολογική παρομοίωση της κοινωνίας με το ανθρώπινο σώμα είναι και πάλι επίκαιρη και μάλιστα έχει ευρύτερες διαστάσεις. Ο κόσμος σήμερα δεν μοιάζει τόσο με μια τεράστια μηχανή, όσο με έναν οργανισμό εκλεπτισμένο και ευάλωτο την ίδια στιγμή. Όλες οι λειτουργίες του είναι διασυνδεδεμένες, αλληλεπιδρούν και επηρεάζουν κάθε μορφή ζωής στον πλανήτη. Οι μεγάλοι κοινωνικοί στοχαστές κάνουν λόγο για τον κόσμο των ραγδαίων εξελίξεων, για μια κατάσταση συνεχούς μεταλλαγής που μοιάζει να είναι διαρκώς ρευστή, χωρίς σταθερές δομές, για μια παγκόσμια κοινωνία διακύβευσης. Αντίθετα με ό,τι θα περίμενε κανείς, οι παγκόσμιες διαστάσεις των προβλημάτων δεν οδηγούν σε μια κοινή προσπάθεια, ή τουλάχιστον δεν οδηγούν πάντα σε μια κοινή προσπάθεια και σε έναν διάλογο που να οδηγεί σε αποφασιστικές δράσεις κοινής αντιμετώπισης. Αυτό είναι το παράδοξο των καιρών μας. Ο κόσμος μας φαίνεται πιο ενοποιημένος από ποτέ και την ίδια στιγμή μοιάζει θρηματισμένος. Τα οικονομικά προβλήματα, οι πόλεμοι, η κοινωνική ανισότητα, η γεωπολιτική της λειψιδρίας, οι πανδημίες, οι περιβαλλοντικοί κίνδυνοι, οι ασύμμετρες απειλές κατά της ζωής, δηλαδή τα ατυχήματα, οι σεισμοί, η κλιματική βία, η κλιματική αλλαγή και η βία, δεν γνωρίζουν σύνορα.
Η αντιμετώπιση όμως όλων αυτών των παγκόσμιων προβλημάτων γίνεται παραδόξως συχνά μέσα από το πρίσμα του σοβινισμού, των ιδιωτικών συμφερόντων και των επιμέρους προτεραιοτήτων που μπορεί να έχουν έθνη, θρησκείες, ιδεολογίες, οικονομικοί παράγοντες και άλλοι. Προχωράμε στο δεύτερο μέρος, η χριστιανική κοινωνική ηθική και η πορεία προς την περιεκτική οικολογία. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να αναδειχθεί ως επίγουσα προτεραιότητα η συνειδητοποίηση της ανάγκης για ενότητα και συντονισμό των δράσεων αντιμετώπισης των προβλημάτων σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι φανερό πλέον ότι όλες οι πλευρές της ανθρώπινης δραστηριότητας συνδέονται μεταξύ τους. Η βιώσιμη ανάπτυξη, η προστασία του περιβάλλοντος, οι κοινωνικές, οικονομικές και πολιτικές επιλογές της ανθρωπότητας. Η χριστιανική κοινωνική διδασκαλία μπορεί να συμβάλλει καθοριστικά στην κατανόηση ότι η διατήρηση της ακεραιότητας της ζωής σε όλες τις διαστάσεις της εναπόκειται στη συνειδητοποίηση του πόσο ευαίσθητη είναι η ισορροπία της ζωής, αλλά και του πόσο στενά συνδεδεμένα είναι όλα τα μέρη της δημιουργίας μεταξύ τους. Ο κόσμος δημιουργήθηκε καλός λίαν, είναι ένα δημιούργημα που μαρτυρά αγάπη και κάλος. Επιπλέον, η χριστιανική κοινωνική διδασκαλία μπορεί να συμβάλλει στην καλλιέργεια αξιών που ευνοούν τον διάλογο και τη συνεργασία σε έναν ενδυνάμει κόσμο ειρήνης, δικαιοσύνης, αλληλεγγύης και περιβαλλοντικής ισορροπίας. Σε ό,τι αφορά τη διδασκαλία της Ορθόδοξης παράδοσης, είναι αξιοσημείωτο ότι σε νεότερες θεολογικές εκφάνσεις γίνεται μια απόπειρα να υπογραμμιστεί η αγαπητική και ευχαριστιακή προοπτική της αντιμετώπισης των οικολογικών ζητημάτων, ενώ ο άνθρωπος ονομάζεται οικονόμος και όχι κάτοχος της δημιουργίας. Η εγκύκλειος της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας επιβεβαιώνει ανάλογες προσπάθειες θεολογικής έκφρασης, τονίζοντας ότι η αντιμετώπιση του οικολογικού προβλήματος επί τη βάση των αρχών της χριστιανικής παραδόσεως απαιτεί όχι μόνο ριζική αλλαγή νοοτροπίας και συμπεριφοράς, αλλά και ασκητισμό ως αντίδοτον εις τον καταναλωτισμόν, εις τη θεοποίηση των αναγκών και την κτητική στάση. Σημαντικό είναι επίσης ότι δόθηκε βαρύτητα στην ανάγκη για επικοινωνία και συνεργασία, όπως τονίστηκε στο μήνυμα της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας στην 8η παράγραφο. Η προοπτική αυτή είχε διαφανεί ήδη στα ανακοινοθέτα των προκαθημένων των Ορθοδόξων Εκκλησιών στο Φανάρι το 1992 και στην Πάτμο το 1995, αλλά και λίγο νωρίτερα. Η πορεία αυτή κατά τις τελευταίες δεκαετίες έχει επηρεαστεί σε μεγάλο βαθμό από την ιδιαίτερη εστίαση του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου. Μπορεί κανείς να αναγνωρίσει αρχές και προοπτικές πολύ οικείες με τη σημερινή συζήτηση για την περιεκτική οικολογία στο έργο του. Η ανάπτυξη του ποιηματικού του λόγου και των πρωτοβουλειών του καταδεικνύει ότι απέφυγε να απομονώσει το οικολογικό ενδιαφέρον από τις άλλες παραμέτρους της χριστιανικής κοινωνικής ηθικής. Αντιθέτως, τονίζεται η συσχέτιση της οικολογικής ισορροπίας με τις έννοιες της κοινωνικής ισότητας, του ενδιαφέροντος για τους φτωχούς και την ανάπτυξη ενός πολιτισμού ειρήνης και δικαιοσύνης. Η καταστροφή του περιβάλλοντος λογίζεται ως αμαρτία, ενώ η αναφορά των πάντων στο Θεό και η κλίση για μια υπεύθυνη στάση του ανθρώπου στον κόσμο είναι βασικά στοιχεία της σκέψης του. Ο Πάπας Φραγκίσκος έχει εστιάσει συχνά στην ανθρώπινη κατάσταση με ένα βλέμμα συμπόνιας για τα κοινωνικά δεινά που καταδυναστεύουν την ανθρώπινη ζωή. Στην εγκύκλιό του Laudato Si, η έννοια του περιβάλλοντος δεν προσδιορίζεται απλώς ως το μη ανθρώπινο, εξωτερικό και αντικειμενοποιημένο φυσικό, αλλά ως βιοσφαίρα, στους αρμούς της οποίας συνδέονται οι άνθρωποι και κάθε πλάσμα, κάθε συνθήκη και αλληλεπίδραση στον πλανήτη. Στο τέταρτο κεφάλαιο ειδικότερα, οι όροι διασύνδεση και αλληλεξάρτηση μεταξύ των ανθρώπων και του πλανήτη στην καθολικότητά του είναι κεντρικές για την κατανόηση της έννοιας της περιεκτικής οικολογίας. Οι γενιές των ανθρώπων, στο παρόν και το μέλλον,
το φυσικό και το ανθρώπινο, ο πολιτισμός, η οικονομία, η ηθική και η τεχνολογία, η καθημερινή ζωή, οι κοινωνικές σχέσεις και η ευθύνη του ανθρώπου για την ανθρωπότητα και τον κόσμο προσανατολίζονται σε μια πορεία προς το κοινό καλό. Η δέσμευση για το κοινό καλό σημαίνει δέσμευση και αλληλεγγύη προς τους αδύναμους, τους φτωχούς, αυτούς που στερούνται των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπως εύλογα επισημαίνει στην παράγραφο 158. Συνοψίζοντας, αξίζει να υπογραμμιστεί ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος και ο Πάπας Φραγκίσκος έδωσαν μια ιδιαίτερη όθηση στη χριστιανική διδασκαλία για το περιβάλλον. Τέλος, είναι αξιοσημείωτο ότι έχουν δύο βασικά κοινά σημεία. Πρώτον, κατέστησαν την προβληματική για το περιβάλλον ένα ζήτημα πρώτης γραμμής για τους χριστιανούς. Αντίθετα σε όσους θα υποστήριζαν ότι η Εκκλησία δεν οφείλει ή δεν πρέπει να μιλά για οικολογικά ζητήματα, κρίνοντας ότι αυτά δεν έχουν εντός εισαγωγικών πνευματικό χαρακτήρα, και αντίθετα σε όσους θα προτιμούσαν να αφαιθεί το περιθώριο οικονομικής εκμετάλλευσης μέχρι εξαντλήσεως των φυσικών πόρων, υπογράμμισαν τις ηθικές και κοινωνικές διαστάσεις των σχετικών προβλημάτων. Και το δεύτερο κοινό του σημείο, εντάσσουν και οι δυο το αίτημα της οικολογικής ισορροπίας σε έναν ευρύτερο ορίζοντα ειρήνης, δικαιοσύνης και ακεραιότητας της δημιουργίας. Τρίτο μέρος, προς μια αλλαγή παραδείγματος, η συμβίωση σε ένα πλανητικό οικοσύστημα. Ο άνθρωπος είναι το μόνο στον πλανήτη που οι αποφάσεις και η δράση του επηρεάζουν την κατάσταση του κόσμου σε παγκόσμιο επίπεδο. Ταυτόχρονα, είναι το μόνο που μπορεί να έχει απόλυτη συνείδηση ότι οι επιλογές του επηρεάζουν όχι μόνο τη δική του ζωή, αλλά και τη ζωή και των άλλων ανθρώπων. Όχι μόνο στο παρόν της ανθρωπότητας, αλλά και στις μελλοντικές γενιές. Η πραγματικότητα αυτή αναγνωρίζεται πλέον σε διεθνές επίπεδο από φορείς πολιτικού, ηθικού, θρησκευτικού και επιστημονικού δημόσιου λόγου. Έτσι, η Έλινορ Όστρομ, βραβευμένη με το βραβείο Νόμπελ, μίλησε για τη διαχείριση των κοινών πόρων. Η Μαργκουλίς Λιν για το πώς η συνύπαρξη διαφορετικών ειδών διαμόρφωσε τη βιολογική πραγματικότητα στον πλανήτη. Και πάρα πολύ πρόσφατα, ο διάσημος βιολόγος Edward Wilson στο βιβλίο του Half Earth, Our Planet's Fight for Life, μιλάει με τον πιο παραστατικό τρόπο για τον κίνδυνο εξάλειψης της βιοποικιλότητας και προτείνει κυριολεκτικώς να αφήσουμε χωρίς ριζικές ανθρώπινες παρεμβάσεις το μισό πλανήτη για να εξασφαλιστεί η ανθρώπινη επιβίωση. Είναι σημαντικό να υπογραμμίσουμε ότι η χριστιανική διδασκαλία ούτε είναι, ούτε πρέπει να είναι αντιθετική και ανταγωνιστική προς τις επιστημονικές προσεγγίσεις. Καταστροφικός μπορεί να είναι και ο αυτοπεριορισμός της επιστημονικής σκέψης σε περίκλειστα πεδία εργασίας. Σε αυτή την περίπτωση τα οικολογικά ζητήματα μετατρέπονται σε ένα ακόμη πεδίο ιδεολογικής διαμάχης, στο οποίο συγκρούονται επιμέρους ομάδες για την κυριαρχία στο σχετικό δισκούρς. Η αμεσότητα και η παγκοσμιότητα των κινδύνων που προκύπτουν από τη διατάραξη της οικολογικής ισορροπίας υπογραμμίζουν την αναγκαιότητα ενός συνεκτικού οδικού χάρτη, οι οδοδείκτες του οποίου θα περιλαμβάνουν πρώτον, γνώση και αναγνώριση των προβλημάτων. Δεύτερον, συνειδητοποίηση της διακύβευσης για τη ζωή στον πλανήτη και διαμόρφωση ενός πλαισίου ηθικής στάσης ευθύνης. Τρίτον, ενημέρωση των ανθρώπων και καλλιέργεια αξιών για την υποστήριξη των αναγκαίων μέτρων. Τέταρτον, Τέταρτον, δημιουργία στρατηγικού πλάνου δράσης σε παγκόσμιο επίπεδο με διεθνείς συμπράξεις και πέμπτον, εφαρμογή συγκεκριμένων δράσεων. Ούτε η αυτοπεριχαράκωση των θρησκευτικών προτάσεων, ούτε ο επιστημονικός μονισμός, ούτε η οικονομική επικυριαρχία, ούτε η πολιτική επιβολή μπορούν να οδηγήσουν σε θετικά αποτελέσματα ως θραυσματικές προτάσεις που οδηγούν σε μεγαλύτερη διάσπαση των κόσμων. Η έννοια της περιεκτικής οικολογίας μπορεί πραγματικά να αναδειχθεί
ως ένας πυρήνας που με τη βαρύτητά του συγκρατεί και στρέφει γύρω του όλες τις σχετικές προτάσεις με την ποικιλομορφία τους. Η μετάφραση του όρου Integral Ecology στα ελληνικά δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Ο όρος που επιλέχθηκε τελικά, ελπίζουμε, περιεκτική οικολογία δηλαδή, ελπίζουμε ότι αποδίδει το νόημα της περιεκτικής οικολογίας ως δυναμικής, πολύπτυχης, υπεύθυνης και αλληλέγγυας ανταπόκρισης στην κραυγή της γης και των φτωχών. Η περιεκτική οικολογία διαμορφώνει ένα πλαίσιο ενότητας, στο οποίο όμως η κάθε προοπτική μπορεί να διατηρήσει την εταιρότητά της. Η επιστημονική, η οικονομική, η πολιτική, η ηθική προσφέρουν τα πορίσματά τους, φωτίζοντας ένα σύστημα πλανητικών σχέσεων, όπου η διατάραξη της οικολογικής ισορροπίας σχετίζεται με την οικονομική ανισότητα, την έννοια της πολιτικής, με τον πολιτισμό και τις ηθικές του προτεραιότητες, τη θρησκεία, τις ανθρώπινες αξίες και κυρίως την νοηματοδότηση της ανθρώπινης ζωής. Η οντολογία του κόσμου ως δημιούργημα του Θεού και η σχέση του ανθρώπου με το φυσικό περιβάλλον έχουν περιγραφεί με σαφήνεια στη χριστιανική θεολογία. Η μεγαλύτερη πρόκληση σήμερα για τους χριστιανούς είναι να διαμορφώσουν με βάση την πίστη και το βίωμά τους μια κοινωνική διδασκαλία που να ανταποκρίνεται στην εξαιρετικά πολύπλοκη κατάσταση του παγκόσμια συνδεδεμένου κόσμου μας, έτσι ώστε να διευκολύνεται η συνέργεια και ο διάλογος στο πεδίο της πολιτικής και της κοινωνίας. Ακριβώς στο κοινωνικό πεδίο είναι που θα πρέπει να δοθεί φωνή και περιθώριο δράσης στους πιο νέους ανθρώπους. Οι νέοι και οι νέες είναι αυτοί και αυτές που όχι μόνο δύνανται να εστιάσουν σαφέστερα από όλους τους άλλους στις προκλήσεις του μέλλοντος, αλλά και αυτοί και αυτές που δύνανται να εκφράσουν τόσο την αγωνία όσο και την ελπίδα για τον κόσμο. Για να βρει γόνιμο έδαφος η δημιουργικότητά τους, θα πρέπει να τους επιτραπεί να αναλάβουν ευθύνες και να συμμετέχουν στο σχεδιασμό και την πραγματοποίηση των κοινωνικών δράσεων. Ο άνθρωπος λοιπόν έχει τη διπλή ευθύνη να ξεδιπλώνει τη δημιουργικότητά του στον κόσμο, αλλά και να προασπίζει την ισορροπία της ζωής στον πλανήτη. Είναι το μόνο που μπορεί να έχει συνείδηση πόσο αλληλένδετα είναι όλα τα νήματα που σχηματίζουν το εύθραυστο δίκτυ της ζωής σε παγκόσμιο επίπεδο. Όταν μολύνει κανείς τα νερά ενός θαλάσσιου κόλπου, θέτει σε κίνδυνο την ισορροπία του οικοσυστήματος, την υγεία, την οικονομική και κοινωνική οργάνωση των τοπικών αλλά και των πιο απομακρυσμένων κοινοτήτων. Τα ατυχήματα στο Τσέρνομπιλ και στη Φουκοσίμα, η παιδική θνησιμότητα στην Αφρική, η γρίπη Ήτα 1N1 και ο ιός Ζίκα είναι μερικά μόνο από τα παραδείγματα που υπογραμμίζουν πόσο αναγκαία είναι μια ηθική της ευθύνης και της αλληλεγγύης, αλλά και η επιλογή της ανάπτυξης με δικαιοσύνη και φροντίδα για την ακεραιότητα της ζωής. Υπάρχουν μελέτες σήμερα που δείχνουν ότι η μετανάστευση και η προσφυγιά στο μέλλον θα συνδέονται όλο και περισσότερο με τις κλιματικές αλλαγές και την καταστροφή της οικολογικής ισορροπίας. Γίνεται πλέον όλο και πιο φανερό ότι ολόκληρη η βιοσφαίρα του ανθρώπου είναι ένας συμβιωτικός οργανισμός. Τα μέρη του και τα μικρότατα ακόμη κύτταρα δεν συνδέονται μόνο, αλλά πολύ περισσότερο βρίσκονται σε άμεση και ζωτική αλληλεξάρτηση. Η ζωή και η ευημερία καθενός από αυτά εξαρτώνται τόσο από την καλή λειτουργία όλων των υπολείπων μερών, όσο και από την ακεραιότητα του συμβιωτικού οργανισμού στο σύνολό του. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Thank you, Professor Tsironis. As the chairman of this inaugural session, I have to apologize to the most reverend and high honorable the Archbishop of Canterbury for keeping him so long and beyond the time of his availability. And I am asking you to limit the discussion between him first, because he is on the air,
and Mrs. Flaminia for the time being, and if perhaps Professor Father Chrysostom on the part of the Ecumenical Patriarchate, if he wants to intervene. Your most Reverend, you have the floor. Thank you. It seems a bit presumptuous to speak to you twice, once electronically and once via Skype. I'm reminded of Paul's letter to the Corinthians, the first letter, chapter 5, verse 3, where he says to the Corinthians that he is with them in spirit. I am with you in spirit, but I appear also to be with you on a wall, and I'm grateful for the opportunity. I want particularly to speak to you very briefly on the privilege of sharing the patronage of this conference with His All Holiness and His Holiness. I saw His All Holiness in June when I spent days in Istanbul and then in Cappadocia with him. And I will be seeing him again in a couple of weeks, in 2 weeks' time, at Assisi, where he and His Holiness and I will be speaking together at a Sant'Egidio gathering. The work of His All Holiness in the area of the environment goes back to the beginning of his patriarchate more than 25 years ago, and of His Holiness with Laudato Si has made a remarkable and historic contribution. I want to pick up 2 key links that have been made this morning and to add a third. The first one is with ecumenism and the environment, and the second is with mission and the environment. The ecumenical effort today must demonstrate our unity in Christ, whatever our internal differences, through our concern for the creation in which we live. Both His All Holiness and His Holiness in their messages spoke of the gospel of reconciliation. And what is happening with the growth of the environmental movement within the churches, and for example, I saw this morning that there are now 3,500 British churches, not only Anglican, that are gaining their energy from renewable sources, wind power, and very occasionally in England from the sun, but that tends to be the exception rather than the rule, that the gospel of reconciliation is being reimagined in its breadth in order to respond to the papal call and His All Holiness's call for stewardship of the environment. That gospel of reconciliation is one in which we are drawn together ecumenically, and we are called to speak not only to this generation, but in intergenerational solidarity, and that is where there is the link with Catholic social teaching and Christian social teaching. Professor Dembinski, an old friend, spoke as usual brilliantly, and by the way, I had the privilege, the time yesterday, to read the summaries of all the speeches in this conference that I was sent. So I have had some opportunity to participate, at least by reading, that Professor Dembinski said very clearly that one of the problems of our present approach to economics is that we underestimate future events. He spoke of the sous-estimation des événements futurs, particularly in the arguments of those who are against
measures being taken today on environmental change, we see the argument that the dangers of climate change are too far away and in economic terms do not have much significance today. But the call of us as Christians of the Church is to see that reconciliation is with the future generations as well as those who live today, and to make economics the servant of our solidarity and not its master. So first of all, I appreciate and want to thank you for the emphasis on an integrated approach to the environment and ecology, and that has ecumenical importance. Secondly, there is the importance of mission and the environment. His Holiness spoke of the need in his message of the need for a renewal of humanity. And in both his major recent publications in Laudato Si, but also in the celebration of love, which he wrote on the family, he emphasizes that such renewal will only come as human beings finally turn their hearts over to be servants and disciples of the Lord Jesus Christ. We need to remember in our work on the environment that if there is to be a change of heart, it must come from the Holy Spirit of God. And that again calls us to a common effort in evangelization. Thirdly, one aspect that I think was mentioned in passing in two of the presentations I read, but that is by itself not mentioned much, is the family and the environment. We need to go back to remember that the family is the base community of society. The family is the school of discipleship. The family is the school of solidarity and the common good. It is the place where there is unity, where there is resilience, and where there is courage found to tackle the problems that surround us and the problems of the future. It is our university as we grow up in a more profound way than any other that we experience. We need to see that in the family, we have both the tools to learn as to how we are good stewards of the environment, and we also have a warning about the consequences of failing to do so. The family is deeply threatened should there be a failure of environmental stewardship. What family life is there in the refugee camps and the IDP camps of sub-Saharan Africa, where people through conflict over resources find themselves lost and wandering, separated from those they love and from their homes? I'm not going to detain you more because you are due for your coffee break, and so am I. But I want to say how grateful I am to have listened to these wonderful presentations, how sad I am not to be with you, and how much I appreciate you giving me your time and your interest. Thank you very, very much indeed. Your most reverend, we are grateful, because knowing your administrative, pastoral, spiritual duties, you were with us for more than 2 hours. We are very grateful. And immediately I give the floor now to Mrs. Giovanelli, Flaminia Giovanelli, for her thoughts from where you sit. Parler d'ici, oui.
Bon, j'ai suivi avec vraiment une grande attention et un grand intérêt tous les discours qui ont été, enfin les discours, les interventions et tout de ce matin. Je me faisais quelques considérations dans le sens que je suis venue ici essentiellement parce qu'invitée par l'association l'AIESC, que sont des amis que je connais depuis longtemps. Et avant de venir, j'ai été un peu regarder ce qu'on avait fait il y a 10 ans, parce que c'est ça le lien profond que nous avons entre le Conseil pontifical Justice et Paix et cette association. Et il y a 10 ans, ils ont célébré les 20 ans de leur association justement à Rome. Et par un colloque qu'on a organisé ensemble et qui s'appelait, dont le thème était « La défense de la vie, une mission de l'enseignement social de l'Église ». Eh bien, dans la déclaration finale, on disait que ce thème avait été abordé dans plusieurs perspectives philosophiques, juridiques, sociologiques, économiques, politiques et théologiques. Ben, je crois que là, déjà, on voit, c'était un peu, aujourd'hui, on dirait que c'était dans une perspective d'écologie intégrale. Et finalement, on était déjà dans ce cours. Et ce que j'ai entendu ce matin, ça a acquis pour moi une grande valeur écuménique, parce que c'est justement ici à Thessalonique que nous tenons cette rencontre. Et entre-temps, il y a eu un événement, justement, qui aide ce rapprochement, même institutionnel, si on peut dire, avec l'institution par le pape François de cette journée mondiale de prière pour la création. Et il l'a bien dit dans son premier message l'an dernier, et il l'a redit cette année dans le message que j'ai apporté, que je distribuerai, qui a été publié hier, le jour même où le pape a célébré les vêpres à Saint-Pierre. Eh bien, dans ce message, le message de l'an dernier et celui qui est les mots par lesquels il ouvre le message de cette année, il dit que c'est bien en accueillant une suggestion du métropolite Jean de Pergame, qui avait été appelé l'an dernier, le 18 juin, à présenter l'encyclique à la salle au Vatican. Et bien, c'est justement en accueillant cette suggestion que le pape François a décidé, ce sont ses mots, d'instituer également dans l'Église catholique une journée mondiale de prière pour la sauvegarde de la création, qui sera célébrée le 1er septembre, comme cela se fait déjà au sein de l'Église orthodoxe. Et voilà, cette année, il commence aussi son message en disant, en union avec les frères et sœurs orthodoxes et avec l'adhésion d'autres églises et communautés chrétiennes, l'Église catholique célèbre aujourd'hui l'annuelle Journée mondiale de prière pour la sauvegarde de la création. Et bien, je crois que ce qui m'a frappé ce matin, justement, entendre ce même diagnostic, en disant que finalement, cette crise écologique est, comme le dit bien le pape dans Laudato Si, en réalité, c'est la crise de l'homme. C'est au numéro 101 de l'encyclique, il dit finalement, c'est dû à un anthropologisme dévié que nous devons cette crise écologique. Et je crois que là, justement, ce qui m'a frappé, c'est finalement en disant, c'est la création qui est et on voit bien justement par là que c'est un don de Dieu, la création que nous pensons, que nous voyons comme quelque chose d'inanimé, qui crée au lieu ce rapprochement des hommes et surtout, et dans nos cas, de nos églises. Et je crois que là, c'est quand même quelque chose de très frappant. On voit de par là comme quelque chose que l'homme considère comme inanimé, qui crée au lieu ce rapprochement. Et je dirais, donc, je viens d'une expérience, en venant d'Italie, on ne peut pas ne pas en penser au tremblement de terre que nous avons, qu'on a subi dans grandes régions. Et
là aussi, le rôle joué justement par la nature, si on peut dire, a été énorme. Parce que d'un côté, j'ai entendu par exemple des considérations d'un des évêques qui dit finalement, s'il n'y avait pas les tremblements de terre, nos paysages ne seraient pas aussi beaux. C'est vrai, parce que l'Italie est belle, parce que nous sommes pleins de montagnes, etc. Bon, c'est à cause de ces événements catastrophiques. Et d'un autre côté, j'ai entendu vraiment dans notre société sécularisée, ces temps-ci, ces questions fondamentales vraiment posées à la télévision quand on faisait des interviews, etc. Mais alors, Dieu, où es-tu? Qu'est-ce qu'on fait maintenant, Seigneur? Et quoi? Tu nous as oubliés. Je crois que là aussi, le rôle de la nature joue vraiment... la nature joue là un rôle vraiment très spécial. Et voilà un peu ces considérations. Et puis, ce que disait His Grace là, tout à l'heure, à propos du rôle de la famille et l'environnement, je crois que là, c'est vraiment fondamental parce que c'est l'éducation, les premiers éléments de relation, non pas seulement entre humains, mais aussi avec la nature, la création. C'est dans la famille que ça joue. Merci. Mrs. Giovanelli, we are grateful both for your presence, and I would like, at least on behalf of the organizers, to convey to His Holiness our great gratitude. The same is also addressed to my colleague, Reverend Professor Chrysostomos Nassis, to convey to His All Holiness the Patriarch our love, support, and our determination, at least, to continue his plan and his work, his vision. If you would like to say a few words before we call the representative of the mayor of this city, Mr. Boutaris, who is one of our sponsors. If you would just excuse me very briefly, I must now say goodbye to you. Thank you, and Thank you, Professor. I will be brief indeed. As I was pondering the fact that this meeting was going to take place in Thessaloniki, a specific city in a specific country, as it was mentioned earlier, with very many problems, this idea of being kind of bound by the problem of debt, but not only this, also being kind of at the outskirts of what we call Europe and the major crisis of the refugees that are coming this way through Greece to Europe. I thought it was very wise and prudent